K9 Makanan Sunga Mentonizer Inekaka sindikula ndi mango yamwe akazimabere akandichecha hansi ndi maipo shabosha mpaka ndichosele ndilifuna plantaya kuzimba usuzu mosquito bebe yako ikafuna ndimayithandiza hospital ndimafana amanyumwa amasiwa ndinepaudala ndimamwe chikongeyani kuzela kwadoloyo kukanyera dala ambiliyana ndisowa pakatipa pa kayatika liti fuka freestyle daipa ndisaone pepi moko kuchaya kundiona nimpeni ndiye kuti suti ndabaya ndilefana otenta dzuwa moto mafana kuyandama ali mazi bwato ndiye ndimakakamila ngatakhala wili apatana acha cha 40 years atawa apatana ndimayimba chichewa ine school sina kele ndipo temu iliyonse ndimayisesa pisi ndimwere umasiti unafaya ndabwera ndikukoke lekeni anthu akutrena kumweza moto alekeni ndayimba kwa zaka 11 ola show kundikhola ndidapita kukalonga ndidapeza nonse muli makhola ndinefuna plantaya kupromwelasi ndiyatola za malemu ndizomwe ndiomwelasi ndilingacheze nawe choka bola kuyenda baundale ndipo ndilibe malire yo no baundale mbili ndapakakali unasala tilamu ndiwo inatawela jonsi ngati freestyle apa ndiwo usatipesa mulimbi ndilipiza kusakanisa penti kundifuza cha unzika ndimangufula no panti umweyengulo kwambili postiri yonse ndiwe ndimbuzi eti kene anu Afrika alamulile za usiru eti kwatu ndapata 6 amuna 4 akasi awa freestyle ya 2 minutes eti Makosana yakona awa